Сара исыхьӡуп Рана Воуба, иахьа ааԥхьара сымоуп апрограммахь «Сара исылшоит». Сахьырго сыздырам, аха сгәалаҟазаара шьҭысхуа џьара ҭыԥк ахь снаргозар акәхап. Шәихәаԥшца сызҿу ҳәа шәҵаауазар, аклассикқәа рҭыхра саҿуп. Ҳхәыҷы аахыс зегь бзиа еицаҳбо хәмарроуп, уажә ҳасас дааиран дыҟоуп. Ари ахәмарра лгәалашәо, илгәаламшәо еилаҳкаауеит. Бзиара бымаз, Ҳамидан. Мрана, бзиара ббааит. Бааиаанӡа сахьӡар сҭахын, аклассикқәа рҭыхра саҿуп. Быцхраа. Бзиоуп. Ба быхәмаруазма ари ахәмарра? Есымша ҳахәмаруан ҳашҭаҿы. Бзиа ҳбон. Мрана, сара аҭыхраҿы хәыҷык исзеиҿымкаазар акәхап, аха уеизгьы ҳахәмарып. Ҳахәмарып, аиеи. Мрана, арҭ аклассикқәа баша иҭысымхӡеит. Ҳдырраҭара ҳалагоит адҵала. Адҵас ибымоуп, быкәша-мыкәша иҟоу ауааԥсыра адԥхьаланы абри ахәмарра быхәмар. Амала, 10-ҟынӡа инеилак, уаҟа жәеинраалак рҳәароуп, ма икәашароуп, ак ҟарҵароуп. Бзиоуп, иҳаԥшаап. Амҩа сықәуп, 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 исықәым аԥсара, сишзакәызеи нас сеиԥылго, акәыкәу хәыҷ кәыкәу-кәыкәу, сеиҭаԥылоит ааԥынра. Опять. Молодец. Здравствуйте, можно я вас перебью? Да. У нас идут съёмки, нам нужно поиграть в игру классики. Можно вас попросить просто пройтись по схеме нашей? Я и в детстве не умел, сейчас тоже не... Ну, сейчас научим мы вас. And you're singing the song, thinking this is a life. And you wake up in the morning and your head feels twice the size. Where you gonna go? Where you gonna go? Where you gonna sleep tonight? Where you gonna sleep tonight? Сара исылшоит! Нас, Мрана, ишԥаббо адҵа? Даара исгәаԥхеит. Хәышықәса раахижьҭеи бара акәашара балоуп. Аиеи. Убри агәыбылра шԥабызцәырҵ? Сара саб дкәашаҩын, саныхәыҷыз дшыкәашоз анызба, саргьы даара исгәаԥхеит, саргьы уи азанааҭ алысхит. Бара Москва аҵара бҵон, усуми? Аиеи, Москватәи аҳәынҭқарратә университет, акультура-искусство университет аҵараҿы сҵон. Уаҟа иарбан кәашарақәа ишәҵоз? Сара исҵоз акәашара, урыс бызшәала иуҳәозар, современный танец ахьӡуп. Уа аџьаз кәашара ҳҵон, амодерн кәашара, насгьы аконтемпорари акәашара ҳҵон. Мрана, акәашаратәы баша иҳамҳәеит, уажәы Скәашароуп. Кәашароуп, аха бымацара бкәашаӡом. Ауаа бнарыдгыланы брыцкәашароуп. Ибыркәашароуп, ажәакала. Шәрыхәаԥши ахәыҷқәа шырацәоу, шәааи ҳразҵаап, икәашома? Ахәыҷқәа! Ахәыҷқәа, шәгәалаҟазаара шԥоу? Ибзиан, абра сара сшәыцкәашарц сҭахуп, акәашашьа жәдыруама? Шәааи, нас ҳаицыкәашап. А ну скорей любите нас, вам крупно повезло. Ну-ка все вместе, уши развесьте. Лучше по-хорошему хлопайте в ладоши вы. Хорошего вам отдыха! Амрана, иаҳзеиҭабҳәар сҭахуп иахьатәи аамҭазы бнапы злаки. Уажәы сара гәыԥк аартны исымоуп, убра сара исықәло, мамзаргьы хәыҷык исеиҵбу, ма исеиҳабу ауаа аҵара рҵоит, икәашоит. Different pen in your hand, so you understand who's boss. My defeat sleeps top to toe with her success. Oh, Ауааԥсыра агәаҳәара рымоума? Агәаҳәара рымоуп, аиеиха макьана хәыҷык иацәшәоит, избанзар ибзиаӡан изакәу, изеиԥшроу уаҩҵас ирыздырӡом азы хәыҷык ацәалашәара рымоуп, аха уеизгьы-еизгьы ныҟәоит, икәашоит, сыздырам, иргәаԥхоит. Мрана, бара абри акәашарақәа Инстаграм ахьгьы иҭабҵоит, усми? Уаҟа ауааԥсыра ишԥарыдыркыло? Изгәамԥхогьы ыҟоуп. Изгәаԥхогьы рацәаҩуп, аха зны-зынла, ишысҳәаз еиԥш, ирзеилкааӡом ауаа, изакә кәашароу ҳәа иџьаршьоит. Аха аамҭа цароуп хәыҷык ирыдыркылартә. Бара Аԥснытәи аҳәынҭқарратә драматә театр аҿгьы, нас, аспектакльқәа рыҟны бхы рылабырхәоит, акәашарақәа ықәбыргылоит. Убри ишԥаҟало уахь бнеира, насгьы иарбан кәашарақәа уа иқәбыргыло, иабанӡауадаҩу атеатр аҿы аусура? Раԥхьаӡа акәны сара аурыс атеатр роуп ааԥхьара сызҭаз. Убра аспектакль «Мама» ҳәа ГИТИС-тәи аушьҭымҭа аҷкәын иқәиргылон. Убра Ираклиа Хинтба хореографҵас аусураз сааиԥхьеит. Насгьы убра, убри аспектакль ашьҭахь Гәдиса Тодуа арежиссиор аспектакль «Фрида» ақәиргылан, аҳәарагь сиҭеит саргьы убра хореографҵас сицхраарц. Аспектакль «Фрида» адагьы абыржәы ахәыҷқәагьы рспектакль «Бременские музыканты» захьӡу, уигьы иқәҳаргылеит, убрагьы ирацәаны акәашарагь ҳаргылеит, аха дара аспектакль аҿы актиорцәа аус анрыцуа, иаҳа апластикоуп узазхәыцуа, дара рыпластика ианцәажәо, иҟарҵо, ишгылоу, иштәоу зегьы убри, ишԥасҳәари, апрофессионалтә движение ала иудырбароуп, избанзар ус баша ҳара ҳашцәажәо атеатр аҿы ауаа иудырбар ҟалаӡом. Амрана, бара еиҳараӡак банбакәашо? Аамҭа анбабымоу акәашаразы, насгьы бгәалаҟазаара аныҟам бкәашома? Аиаша шәасҳәап, сгәалаҟазаара аныҟам иаҳа акәашара бзиа избоит, избанзар убра иаҳа даҽакала схы збозшәа иҟоуп, избанзар сара сзызхәыцуа даҽакоуп, иаҳа сцәанырралоуп сшыкәашо, сҳәап. Насгьы сгәалаҟазаарагьы анбзиоу усгьы ҳкәашоит, бзиа збоит иаҳагьы, аха сыздырам шәасҳәара. Ахаангьы бзиа избоит акәашара. Сгәалаҟазаарагьы ус зынӡа сазхәыцӡом. Аамҭа анцолак есымша скәашоит. Амрана, бара аспорт бышԥазыҟоу? Бзиа ббома? Даара бзиа избоит, насгьы ашкол санҭаз даара сазҿлымҳан, избанзар еиуеиԥшым асоревнованиақәагь ҳаман, абри ашкол аволейболи абаскетболи акоманда саан. Насгьы алиогка атлетика бзиа избон, сыҩуан, иду адистанциақәа сара даара иснаалон. Сыздырам, еиуеиԥшымгьы. Аҩра бзиа ббозар, ибҭахызар, бҳарҩып. Бареи сареи ҳаҩра бзиоуп, мамзар баша сзыҩӡом. Асоревнование ҟаҳҵап. Уигьы ҟаҳҵоит. Амузыка бгәы зысцо? Даара бзиа избоит амузыка, амала зынӡа сгәы зысцо ҳәа акы заҵәык сзыԥшаауам, избанзар сыпрофессиа аганахьалагьы даара ирацәаны амузыкалтә материал сымоуп. Иаҳа сзыҿлымҳау уи фанки соул музыкеи роуп, насгьы аџьаз. Аха саныкәашо сара иаҳа, мамзаргьы иҿыцу аклассика сацкәашоит, мамзаргьы уажә зынӡаскгьы ашкол санҭаз сара ауличный танец захьӡу акәашара салан, абрейкданс скәашон. Баҳзыкәашар сҭахуп. Бзиоуп, сҽазыҟасҵап уажә минуҭк. Уи уадаҩума, иҳәап, егьырҭ акәашарақәа ибдыруа еиҿҳарԥшызар? Аиаша шәасҳәап, зегьы акәашарақәа уадаҩуп, зынӡа абрейкданс аганахьала иаҳҳәозар, уи зынӡа афизическая подготовка ибзианы умазароуп, избанзар арҭ акробатикатә елементқәагьы рацәоуп. Убри аганахьала ҳахәаԥшуазар, уи даара иуадаҩу кәашароуп. Бара бзы, иҳәап, егьырҭ акәашарақәа ирҿырԥшны ҳахәаԥшуазар, ибкәашо? Здырам, ишԥашәасҳәари? Сара уи бзиа избоит, исгәаԥхоит, аҵыхәала сара иаҳа ицәгьоу ма имариоу ҳәа имыздаӡом. Са сзыҳәан зегь бзиоуп. Амрана, быԥсшьара аамҭа шԥабхыбго? Сара бзиа избоит акәашаратә залаҿ схала саныҟоу, исҭаху ашәа ҿакны, ишысҭаху сыԥсы сшьо скәашоит. Аԥсны иҟоу аҭыԥ ԥшӡақәа рахьынтә иалыбкаауа акры ыҟоума? Сара даара бзиа избоит Пицундатәи апляж, избанзар уа ауаагьы рацәаҩӡам, насгьы амшын даара ицқьоуп, иԥшӡоуп, здырам. Ашәарҭара зҵоу аԥсшьара хкқәа рҿы бхы ԥыбшәахьоума? Аиаша шәасҳәап, макьана мамоу. Ус анакәха, иахьатәи ҳдырраҭараҿы бхы ԥыбшәоит. Бзиоуп. Бала. Амрана, уажәы бареи сареи Мгәыӡырхәа ҳаҟоуп. Ари аҟәара зегь бзиа еицырбоуп. Араҟа ибзыԥшу макьана ибасҳәаӡом. Бзиоуп. Аиаша шәасҳәап, раԥхьаӡа акәны сыҟоуп ара. Даара иԥшӡоу ҭыԥуп. Амрана, аӡсашьа бдыруама? Аиеи, ишԥасзымдыруеи? Иабабҵеи, ибзырҵада? Схала исҵеит, аиаша шәасҳәап. Амшын убри аара бзиа избоит азы, сымшәаӡакәа баша амшын сҭалан зны. Баша сныҟәон. Сынтәа аӡы бҭалахьоума? Макьана мамоу, макьана сазыҳәан ихьшәарахоит. Бадра, абзиара умаз. Бзиара жәбап. Ҳадугалои иахьа? Ишәыдызгало иахьа амш шәдырраҭара иазкуп. Хәыҷык амшынгьы цәқәырԥоит, аха амшын ахыларатәы иауп. Аха иаҭахқәоу аусқәа ыҟоуп. Ажилет шәҵатәуп. Нас иахьа скутер дақәшәыртәуп, усума? Ааи, усоуп. Деиқәыршәаны дақәҳартәароуп, амала ажилет захьӡу шәызароуп. Аскутер даара ирацәаны амч амоуп. Аццакра абанӡанаӡо? Аццакра 120 инеиҳангьы инаӡар ҟалоит. Аха уажәы амшын зыҟоу ала, 60 еиҳаны уцар ҟалаӡом. Лара ахаангьы дақәымтәаӡацт, иашан дышԥақәтәари, маҷк аинструктаж лзымҩаԥугар ҳҭахын. Аинструктаж мҩаԥаҳгоит, арныҟәара, иаша уҳәозар, даарагьы иӷәӷәоу усӡам. Уаҩԥсы аскутер дақәтәахьазар, мамзар амотоцикл дақәтәахьазар, иаҭахқәоу апринципқәа идыруан. Ажилет ҳшәаҳҵоит. Уи ашьҭахь ара итәоу ишьапы адырӷәӷәаланы дтәазароуп. Ацәқәырԥа ухыԥан унцо, аҩада хәыҷык уаршәыр, аҽы унақәтәоу еиԥш. Шьҭа ахәҩык шәнеи, аскутер захьӡу шьоукы ус ираҭәаршьаӡом, аха ари даара ишәарҭоу техникоуп. Ус унадххыланы уақәтәар ҟалаӡом. Ари аҷкәын иаҭахқәоу ашәҟәқәа зегьы имоуп, аправа захьӡу, аныҟәгаҩцәа азин изҭо. Даҿижьҭеи шьҭа 8 шықәса инареиҳаны. Бадра, нас абас еиԥш иҟоу аԥсшьара хкы згәы азыҳәо аԥсшьаҩцәа рацәаҩума? Макьана ҳарҭ асезон ааҳмырӡыцт, шәара шәзыҳәан хаҭала уажәы иааҳартуеит. Гагроуп уамак аус ахаҳуа, ишԥа, атуристцәа бзиа ирбоит, иақәтәоит, икатаиоит. Уажә ҳахьыҟоу Мгәыӡырхәа ақыҭа макьана апирс ҳаздмыргылаӡацт азыҳәан хәыҷык иуадаҩуп. Амашьына ахьынӡа знанаго, аӡы иҭамгалаӡакәа, ателега захьӡу аӡы иӡааҳҵоит, нас напыла ҳаицхырааны убас аӡы ихаҳҵароуп. Аӡы инхаҳҵалак ашьҭахь хәыҷык амотор иарԥхароуп, дақәтәа-аақәтәаны минуҭқәак раҟара, нас аӡӷабгьы дақәтәар ҟалоит. Ишԥасҳәари? Ашьҭахь аӡы ҳхылараны ҳақәыԥшын. Хәыҷык саршәуеит, аха иагьысгәаԥхоит. Сгәаԥхоит, амшын даара ибзиоуп, бзиа избоит. 20 минуҭ Мрана агидроцикл дақәтәан, анаҩс аҟәарахьы лхы лархеит. Ажәа сжәашәа сыҟоуп. Ашәара хәыҷык узцәырҵма, аиҳабы? Хәыҷык исызцәырҵит ашәара, иара аскорость рацәаны ианык, абас ҳаԥо ҳаналага, хәыҷык сшәеит, избанзар скаҳар ҳәа џьысшьеит, аха акагь смыхьит, ишыжәбо, сыбзиоуп. Адәахьы аԥша асуеит, баауҳашьҭып. Мрана ҳалзыԥшуан, аҵәа ҳгәы ҳарҿыӷьуамызт, аинструктор агидроцикл аӡаҿы иширхәмаруаз ҳахәаԥшуан. Риҵа пещера, храм, монастырь, радует взгляд купола и кресты, Абацха, быста, вина, тосты. Дурманят слух слова тамады. Горы, природа, климат, погода, йод кислорода, душевность народа. Кто-то в Египте, в Турции кто-то, а мы на абхазских широтах. Аиаша басҳәап, аскутер бақәтәоит ҳәа ансабҳәа, сара даара сеигәырӷьеит, сагьымшәаӡеит, аха нас аӡы санҭала, аӡы хьшәашәоуп, нас хәыҷык саршәеит. Нас ацәқәырԥақәа аскутер асра ианалага, даара сшәеит, избанзар скаҳар ҳәа џьысшьеит. Аха Лео ибзиан дыӷәӷәаны дсеикын, аха усгьы уаршәо уалагоит. Аха ԥыҭрак аамҭак ашьҭахь исгәаԥхо салагеит, нас саргьы аруль скып ҳәа салаган, азин сиҭан, саргьы хәыҷык. Иуадаҩума иара? Аиашаз иуадаҩӡам, амала абри агаз заҳҳәо хәыҷык регулировка ибзианы иудыруазароуп, мамзар иузымдырӡакәа уканажьыргьы ауеит. Нас бара бақәтәахьазма абас еиԥш иҟоу аскутер? Амш аныцәгьоу? Амш аныцәгьоу сақәымтәаӡацызт, ахаангьы сақәымтәаӡацызт, аиаша збасҳәап, даара исгәаԥхеит, иҭабуп ҳәа басҳәар сҭахуп. Сара исылшоит!